Kardom korte ingjir kadokave aphan tame, nening kangsam pen nangtum aphan nening aklong pen suri suri kardom pacheklo, kardom. Limen lake Anir Killing, lasi pini chethan un-e abang ke lason henlo. Neli ta inut Karbi lapen nanglitum do-an ta Karbi. Lasi labangso angbong kopisi neli kaningje dam mate nanglitum malomso apor pen arju-ik tha lapen thihekji. Lapen ke labangso alam nanglitum aning along roklok tha thek mene. Lasi arju-ik tha. Ilitum so Karbi angbong kavedet, Karbi sitame jo itum angbong kilu kilom pen chenglok, kilu kilom chot kali, emethang ove kechicho angbong sitame ilitum along do. Kopi pusi neli lason ningje dam ma pulo tangte ilitum methang ok isivet angbong si ilitum chelangselet pu ahormu abang do. Isi aketer lo lake. Karbi, itum Karbi along isi aketer lo lake. Nangli along ta do, neli along ta do, kadokave Karbi along ta laso aketer ke dokoklo. Kopi pusi laso aketer prai predet ma? Kopi pusi laso aketer dokok ma? Kopi pusi laso aketer atum chipaprai thekthedet ma? Lata itum langdam me. Kopi labangso aketer pu tangte, langdam tha, korte lapen ingjir kadokave sitame labangso alam arjan kelang atum an sitame neli chiningrilo, arju-ik tha labangso alam kejut pen, kecheng pen kejut an. Lasi isi keter pu tangte keter itum along kedo keter kopilo pu tangte ilitum angbong masi ilitum thekere pen kechelang un-e ta dopik. Thekere pen kechelang un-e ajoine pen ta konat ne itum Karbi angbong methang hijansi pran che-en lason do. Kachelangselet, kechelang un-e, thekere pen kopi pine kamentor tangho lason, la, ason amung dopik an ilitum a-Karbi along hedi la henlo keter abang ke. Kopi pusi ilitum aron along laso, kopi pusi ilitum Karbi akhei along laso keter dokok ma? Kachelang un-e, kamentor tangho lason pahingno dak tangho, papangchamdet tangho. Jo, konat ne ke lason lason pu, nangtum ta thekdam long tahai lo mene, kedamtang apor sitame. Lasi kopi apot ma lahai aketer itum along dokok, anpen kopi pusi methang Karbi aphan le mate methang aso, methang avi aphan le kosonsi kevi ma lason ke. Ilitum non pini atumi pu alam le neli ningje le. Ha penang an pen alamsi neli kethekdam long do, laso ajoine si neli ningve kaningje. Lasi nanglitum ta matha lam tha, ilitum kepaphrang dun thekthe chot ta kalilang. Ehem pen barbe ko ta ehem along masi itum chithu chithat nangjo. Kopi apotlo ma itum along lason aketer dokok ke? Non itum rongsopi along alam abang chinidetlo, sitame rong, penang an rong arlo, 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 arlo abang ke lason tang. Konat ne don bak alongsi asa-o kachingthurji nang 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 nanglo pute laphan abang ke kopine kopine mentordet-po lapusi parunthu ho. Komane abang ke charli mesen mesenpo, kopine mentordetpo, ha papangchamdet pa. Jo lason itum along Karbi atum along do. Ilitum along. Lapen ke non malom abang ke kachingnek choi, kachipu choi, ilitum methang angbong si chingnek choi relo, itum methang angbong si chipu choi relo. Isi bak lo pute nangko-an bak si ketheklo, isi bak lo pute nangko-an bak si kerelo, isi bak lo pute nangko-an bak si kedolo. Jo, lason angbong. Mane ani chipathik loiklai ma thangta kopine ne chenglok ke ne pen dole, ne pen chengloklo. Ilitum Karbi do-an lo mati di. Ilitum Karbi do-an pute neli pen chengloklo. Sitame ilitum aketer abang ke lapu lapen masi itum kakedetlo, lapu lapen masi ilitum methang oksi, methang avi si itum chichorelo. Itum chichinine, puvoiphit sitame hedi, lahai alam chichinine lapen mathadam abang ave. Ko mathadam sita kopulo ke-unpo. Hala ke mathadam abang ke ko, komane mentor thute to hala aphan abang pangsamri pu. Jo lason thangta. Ilitum along keter do. Itum along ke keter do pu athe ke lapenlo. Itum along nahok le langdam sitame langdam thai avepin pule mathadam lo chot. Nanglitum ta mathadam me. Ilitum Karbi atum chomatha tap chomatha phru, kalili kalanglang. Nangtum kadokave sitame chini. Ha okorjang atum konane lason jun rong tangho. Kadokave aphan le kipu kali, hala kechoklem aphan si kipu. Tame Karbi lo mati di. Karbi aso lo mati, Karbi avi lo ke. Halatum aphan si pu, keklemkle atum aphan nangtum aphan choro lo, nangtum aphan nangpu kali sitame nangtum ta arju-ik tha, labangso alam. Hala sarpimar abang, asomar banghini bangthom. Chiri kangbo sa ha konane asarmar along chokadunjui. Asomar pachiru pahang de kangjo. Jo lahai ilitum along kopine aketer dolo laso ahormu hedi. Itum along aketer do, lahai keter pen itum kosonsi chepakak thekpo ma. Aso ke nanglitum ta matha pontu lapen thekte chethan chimum pon nangji, kadokave aphan sitame ilitum kachinghon Karbi arat do-an aphan. Lasi don marli atum, Itum laso keter pen kosonsi itum kachingroi thek ma, kosonsi laso keter atum chepakak thek ma, ilitum mathapik nangji, lapen matha pame nangji, lapen akam ta ilitum klem nangji. To tangte korte ingjir atum, lapu-an si lo neli lam nangji. Nanglitum nangning oiri, nanglining chepa-oiri. Neli ta Karbi, nanglitum do-an kave an sitame Karbi. Lasi ilitum along aketer do pu ajoine ke kadokave sitame ilitum chethek ponlong, nangli ta theklong, neli ta theklong. Kadokave ta theklong, puvoiphit sitame majok ta klem abang ave, akeme abang ke. Majok ta klem abang ave, kechok ahun abang ke. Ha bang pachiklem ling pachiklem abang, bang halason ling ason nang, lasonsi damlong, na bang ning hang linglo pu ya, lasi sitame ilitum Karbi pu amen abang ke lapu lapensi anong abang ke juno dunbom, lasonlo, nang juno bomlo. Inong ave bomlo, jo lasonlo. Puvoiphit sitame ilitum chechinine, cho abang cholo, jun abang junlo, klem abang klemlo, dam abang damlo. Jo lason ya. Kachingri pu ahormu abang itum along kadurelo. Sitame korte ingjir itum jongsi iphrang ta kengkam chi-ordunji pulotangte itum ahokpet kachingri do nangji. La methang hian angbong chington aret chingthi aret, chipu aret chingthok aret, chelangselet aret, lake ilitum aphan akeme kalilo, lake ilitum aphan kengkam pachi-or longle akam, lasi kengkam kachi-or aphan ke ilitum chingri nang, lasi kadokave aphan sitame dome thakme, lapen labangso video kadokave nangli jirpo jirpi atum aphan paklang iktha, lapen share iktha, lapen nanglitum ta chethan tha, chemum tha, kemesenji aphan, lahai aketer pen itum kachingroi thekji aphan. Lasi dome thakme kadokave aphan sitame. Kardom. Lasi neliphan nangdiya damnon, neli kaningje pon jongsi chokche pulotangte, jongsi chok pulotangte channel aphan subscribe ik tha, lapen like ik tha. Jongsi neli kaningje chokche pulote nanglitum aphan neli diya nangchanglo, nangdiya pon ik det tha.